nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa alas 5:01 ang hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol pati naman kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan bareta sa lado lokal, nasa linya si kumpadreng Al Armario. Pading Al, marhay na hapon, go ahead na. Nagsarawa na sa strike ang sektor kan transportasyon. Ini ang nanotran dahil dahil naman masyadong epekto ang biglansar na transport strike. Digdi sa lokalidad, hulita haros naging normal ang biyahe ngunyan maghapon. Digdi sa Daraga Legazpi area, pati na digdi sa southern part kan syudad. Inot kani kan mga inot na strike, naging epektibo man, lalo sa mga jeepney, alagad ngunyan, may nagkapiraman gaya na nagbiyahe, lalong-lalo na ang mga tricycle, taxicle, habal-habal dahil talagang kaipuhan kan mga commuters. Ang reaksyon ngunyan kan publiko, mga ordinaryong mga taga-barangay, nagsasawa naman kan ka-strike na dahil man sa naman ni nangyayari sa mga ipiglalaban kan mga strikers. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, pinagbabantayan kan tulong ahensyas di gobyerno ang tigasabing oil smuggling sa tahaw kan naeksperyensyahan na krisis sa enerhiya dara kan tensyon sa Medio Oriente. Pinagsugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang adwana o kaya ang Bureau of Customs, ang Departamento de Enerhiya asin ang Bureau de Rentas Internas o ang BIR na bantayan ang mga naglalaog na petrolyo sa nasyon tanganing dai malusutan kan mga smugglers. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, igwang ipinaglatag na Oil Inventory Task Force na iyon nagmamanman asin nag-iimbestigar kan inventaryo hali sa importasyon, pagsaray sa mga depo, sagkod sa pagbebenta kan mga gasolinahan. Sa paagi kaini, sinabi pa ni Castro, mahihiling kan tulong ahensya kung may nagbabalgar na mga gasolinahan asin may palusot na petrolyo. Sinabi pa kaini na pinagagamit kan task force ang fuel marking programs asin kung daing check na mahihiling pinagsususpetsaran ining smuggled asin pwedeng makonfiskar. Pag-aadalan kan Malacanang ang rekomendasyon na magbakal nin petrolyo sa Malaysia sa tahaw ka nagpapadagos na tensyon sa Medio Oriente. Kasunod ini kan resolusyon na sumitido kan Regional Development Council Northern Mindanao sa Departamento de Enerhiya tanganing makasiguro nin supisyenteng supply nin petrolyo ang Pilipinas. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro, sinabi kang presidente nagabos na rekomendasyones iyon dapat mapag-adalan kung arin ang makakarahay para sa nasyon na posibleng gibuhon. Pero sa presente, daing kakulangan sa supply ng petrolyo basado sa report ni Energy Secretary Sharon Garin dahil ang gusto kang presidente magpapadagos ang supply ng produktong petrolyo sa nasyon.
Sinabi pa ni Castro na ang Philippine National Oil Company ang nagbabakal ng reserba para sa bilog na Pilipinas kasabay na digdian gabos na rehiyon pati na ang Northern Mindanao. Nagtutubod si Senador Rodan de Marcoleta na may mga praktikal asin madalian na lakdang na pwedeng gibuhon ang gobyerno tanganing mabawasan ang epekto kan halangkaw na presyo kan mga produktong petrolyo. Segun kay Marcoleta na dapat hilingon kan gobyerno ang mga alternatibong supply ning krudo kasabay na ang direktang pag-importar gamit ang pinag-apod na tank to vessel procedure. Sigun sa senador, igwang duwang importer na nakikipaghuron sa iya asin pinaglalauman na maabot ini sa Abril 25 sarong Australian informant ang nagataon ning impormasyon manungod sa nasabing sistema nin pagkua kan petrolyo. Sa iba pang dispatchos kan mga bareta, dapat sinunod ni dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang mga imbitasyones kan Senate Blue Ribbon Committee na mag-atindir sa mga pagdangog kay ni kan Nobyembre asin Enero kan nakaliis na taon asin Enero ngonya na taon tanganing pahimutikan ang mga aligasyones na nag-iimbwelto sa iya sa pakikiaram sa 2025 budget sigun kay Senate President pro tempore asin Blue Ribbon Chairman Senador Panfilo Lacson. Sinabi ni Lacson na duwang imbitasyon ang ipinadarakan komite kay Romualdez tanganing magsimbag sa mga aligasyones manungod sa kontrobersiya sa fundo pati na sa maanumalyang flood control project asin iba pang irregularidades. Pinaagikan komite ang imbitasyon sa opisina ni Speaker Faustino D. III basado sa prinsipyo kan interparliamentary courtesy alagad day nagad nag-atindir si Romualdez sa pagdangog kan nakaaging Nobyembre 14 asin Enero 19. Magiginumbruman kan kasuodma nagpaluwas din video statement si Romualdez asin pinahimutikan na invuelto siya sa paghururon sa 2025 budget na pinagladawan niya bilang mangled beyond recognition asin naglalaman ni nagkaperang kadudadudang item na may latak nin korupsyon. Mientras tanto sa pagkapadagos kan impeachment hearing ngunyan aldaw na enot na pinagadangog kan House Committee on Justice and Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kaya SALN ni Vice Presidente Sara Duterte na isinumitir kan opisina kan Ombudsman. Sa paghapot ni Representative Joel Chua kay abogada Karen Bato na OIC kan Ombudsman Central Records Division, nagluluwas na buminutog ang kabilugan na yaman ni VP Sara Duterte sa sobra sa 88.5 milyones de pesos kan taon 2024 hali sa sobra sana sa 7.2 milyones de pesos taon 2007 kan ini ang vice alkalde kan Davao. Alagad nagduda si Chua na daing ipinagdeklarar ang Vice Presidente na maski limang kantidad nin cash on hand as in cash deposit sa iyang SALN poon kan taon 2019 sa taon 2024 mantang padagos ang pagdakula kan kantidad kan sa iyang yaman. Nagtutubod si House Deputy Minority Leader as in ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na wara ng kawala si Vice Presidente Sara Duterte sa sayang paninimbagan asalang paggamit kan confidential funds. Ang pinag-unimbita ni Tino iyo ang pinal na desisyon kan Commission on Audit kung saan sinugo si Duterte asin iba pang accountable officials na ibalik sa gobyerno ang 73 milyones de pesos na confidential funds. Ang nasabing kantidad parte kan 125 milyones de pesos na confidential funds na ginastos ni Duterte sa laog sa nanin 11 días kan Disyembre taon 2022. Ang desisyon pinal na sa level kan COA alagad pwede ning iapilar sa Korte Suprema. Nagluwas man ang COA ning notice of disallowance para sa 377 milyones de pesos na confidential funds na ginastos ni Duterte poon Pebrero sa Septyembre taon 2023 asin ang desisyon pwede man na iapilar sa COA proper. Kinarampag kang grupong Bunyog Pagkakaisa Party asin Akbayan Party List and Gate kan Kamara de Representantes sa Batasang Pambansa, Quezon City.
iutanganing ipagpangapudan sa Kamara na panimbagon ang sisay man na nagkasala o involto sa korupsyon, partikular na ang transparent asin matanos na pagdangog sa pighampang na reklamo kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Kaibanan man sa ipiglalaban kan grupo na buksan ng bank accounts asin ang pag-atinder kan Vice Presidente sa pagdangog, pati na ang papanimbag sa mga imbolto sa irregularidad sa flood control projects poon pa ka nakaaging taon sagkod sa presenteng administrasyon. Giniban hiro protesta 30 minutos antes puunan ng impeachment proceedings kan House Justice Committee laban sa Vice Presidente. Sigun sa grupo, pabantayan nindaan mga kongresista sa butuhan sa plenaryo asin preparado man sindang maghiro imagbantay pa sagkod mapanimbag ang Vice Presidente. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez da itabi maghali, masunod tulos ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, maray na hapon. Rise to the summit, drink